ពរជ័យចៅអ្នកដែលជំនួយអ្នកឲ្យខ្ញុំសងគ្រោះសូមឲ្យកូនចៅបានសេចក្តីសុខរស់ស៊ីចម្រុងចម្រើនទាំងអស់សូមអរគុណអរគុណបាទសាធុសាធុជីវភាពតនក្រោយចេះមើលឃើញខ្ញុំមានសេចក្តីត្រេកអរដូចរស់មកដល់ជំរាបសួរដល់លោកគុំមីងបងប្អូនជាតាទាំងអស់គ្នាជាទីស្រឡាញ់ជាទីរាប់អានបាទថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំបានធ្វើដំណើរបាទ ទៅភូមិមួយបាទដើម្បីទៅមើលលោកយាយម្នាក់ដែលគាត់មានមានភាពវ័យចំណាស់ហើយបាទឥឡូវខ្ញុំក៏តន់ដឹងថាគាត់នៅភូមិណានៅស្រុកណាណាតែខ្ញុំទៅស៊ូគេស៊ូឯងតានៅគាត់នៅទីតាំងណាអញ្ចឹងគាត់នៅតែម្នាក់ឯងបាទហើយដោយសារខ្ញុំសុខភាពវាយ៉ាងភូកស្បើយបន្តិច ហើយក៏មានលុយការនេះអ្នកទុកបាទអូយយយលុយការខ្ញុំគឺបងថ្លៃខ្ញុំបាទហើយគឺសូមដឹងថាគាត់រស់នៅតែម្នាក់ឯងចឹងណាហើយក៏ខ្ញុំដឹងក៏លឺសូចង់ថាគាត់ខ្ញុំលិតអសូរតកគាត់ពីជីវភាពរបស់គាត់ដែលគាត់រស់នៅតែអាយយយ គាត់រស់នៅតែឯងអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើដំណើរទៅពីផ្ទះម្ដាយក្មេកខ្ញុំនឹងធ្វើដំណើរតាមដងផ្លូវឆ្ពោះទៅរកផ្ទះគាត់បាទហើយថ្ងៃនេះដែរគឺជាថ្ងៃកឋិននៅវត្តសាភិអដំដែលខ្ញុំធ្លាប់យកថវិកាអ្នកមីងមេរីចែនមកជួយនៅកសាងនៅវត្តនេះគឺថ្ងៃនេះដែរគឺ វត្តក៏មានកម្មវិធីកឋិនបាទតាំងពីយប់មិញបាទឥឡូវគេប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងតែដោយសារខ្ញុំសុខភាពខ្ញុំអត់សូវល្អគឺខ្ញុំអត់បានចូលវត្តក្នុងទេបាទដោយសារវាមានភាពគេហៅថាមានមនុស្សច្រើនអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងហើយខ្ញុំកើតផ្ដាសាយខ្ញុំខ្លាចឆ្លងទៅដល់ពួកគាត់អញ្ចឹងហើយគឺខ្ញុំនៅអត់ ตอนเรียนโจ้ลายเต้บ่าแต่มันเชียดไฟเต้อมปูมิงบอกโอนออกนี่แต่นะยมปรับสายธรรมดาหรือว่าธรรมดาเต้มันเมียนมันเมียนการจมือเอเซ่ลายบ่าจมือยมธรรมดายมปรับปรับสายแต่ปีปรับสายแต่ตับมวยไงปีไงเต้บัดตัวใหญ่แต่ไล่ ប្រាសាយលើកនេះគឺចូលពីអតីតឡើយហើយបាទតែថ្ងៃនេះរៀងសួរខ្លួនបន្តិចបាទបាទខ្ញុំមានពេលជីកម៉ូតូទៅផ្ទះលោកយាយម្នាក់ដែលគាត់មានជីវភាពផ្សັດផ្សោយបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនលោកពុំមីងទាំងអស់គ្នាចាំតាមដានទស្សនានៅវីដេអូបកទៀតពីសកម្មភាពខ្ញុំការធ្វើដំណើរទៅរកផ្ទះលោកយាយដែលនៅភូមិចុងខាងលិចបាទ คือลูกคุ้มจอบมาได้กิจการบัตรยมได้เต้บ่าได้ไม่ได้ประกันไปคันนี้แต่การนั้นง่ายเพียบหายีปีใบกิโลจังนะอุ้มพุ่มมิงที่มันต้องบุญดำเพ่นตีจังเต้บุญดำเพ่นนดจังเต้บ่านี่ยีตัดเพียบตามสกสายสกาบุญดำเพ่นตาเนื้อสกนี้กิฮาวท่าเนื้อมันน้องตะเพียงคมไอ้บ่าโจเต้ตะเพียงคมไอ้จังนะ บ่ายเกมีนเตี้ยเกมีนสายมีนเสามีนนำดำดอกเกบ่ามันทางแข่งช่วยมันทางแข่งสะดำบ่าแข่งช่วยทางสะดำบ่ายมนี่คือมีนปลายเสาปลายไอ้ดอกบ่ามีนเจงขวบเสือจังนะมีนดำเน่าดำใบบ่ามีนเตี้ยเนี่ยพุ่มไปชีพโปรดไอ้จังเต้ารูนเนอร์บ่าก็ แต่ไงบนไงเตียนไงโจชนะจุ่มไม่บานบานผูซาบองโอนอุ้มอุ้มมิงยิ่งตาคลักโอนเจ้ากอดมาจุ่มเครียไอ้ระดับระดับกาบนอุ้มตุกนี่คือเมียนบองโอนมาจุ่มนุกกอดมาคลักกอดคลักจังนะโดยซาตีมวยด้วยกอดเมียนถักกาสุดสตางตีปีด้วยกูการเงียกอดนั่งอกกอดชกบ่า
tí bấy nó cứ gọt miền cụ xa nó bình đà khách xem xe phòng đài bàn gọt bàn mà sọc nợ được ngày bọn ông tục đi bỏ chung chỗ xin nam ấy cứ gọt khan đi bà tôi dàng nàng gọt thở chiến màu đây anh ấy cứ tự tập kiếp nó khôn đèn ngô là bà nó khôn mà hạ thập khôn tự bèn khôn ốc bà hay là kháng bụng kịch nó cứ chỗ tự đó vọt bèn khôn phòng đài bà nó vọt khu vọt phía đầm chẳng có phụ mình chăm tam an thuộc xin là video và to tiết vì sẽ cảm thiệp cũng chung bà mai bộ ô phụ mình người ta đang có lời khuyên bàn một đòn tiền lục dây mà nè bà đã còn luôn nâu trong phùm đại sĩ gia và hay là khăn khối nó cứ viên sai bà là phùm rồi vâng vừa dẫn cái này phụ mang bốn hay giờ chung một cái đặt vô lục hiệp tiết quạt mà chung với nhòi phụ mai bộ ôn bàn thuộc xin là bàn khơi bà vì tất cả việc tiệc cọt từng khung từng cào chẳng nhá nhưng màu từng chư từng chia và đời xa nhưng lưu sâu đầm đằng cọt miền chi phiệp sọt soi và nâu tiệc mà này ai chẳng nhá sổm đầy mùi nâu và đi chị đầy mùi cọt tê và miền miền chị đầy cọt tê hay cọt ở miền côn trao ấy tê và cũng mang bôn cọt nâu mà này ai chỉ mùi ru nâu lờ tất đầy tiệc mùi chẳng nhá hay nhưng mà đặt vô được phiệp trai chuột ông phù minh hay bọn ôn người ta đừng có là tục là tam thì là bọc nhôm ba nhôm ba tục tạ và nên gì từ từ thiệt tẹt cọt ba bảo vệ tẹt cọt chẳng hết nè ngày thường thà nó tin đi cứ đầy bọc mùi bọc cọt tê ba hay cọt sông mà sạ lâu mà giá tha mà tô mà chỉ vật cọt chẳng hết nè mà chỉ vật cọt o chỉ trong cầu chẳng hết không mang vốn mà ai là sai nhưng khơi cọt ru nâu mà này ai này miền tập hiệp nhóm ba ai gặp nhóm miền tiệp bản đất ai gặp nhóm có miền thạm ca rồi bỏ sọc đỏ chuẩn dương ba rồi phù phol và đại học nhóm dọc mà chạy chun rồi đó ôm phù minh dây ta bóng ôn dương đại gặp miền chi tiệp sọc soi đại miền chi tiệp khoác hạt nhóm ba được lục dây mà này đại gặp ru nâu lúc xô một nơi cụ ở ta tô ta đó còn miền tên bà hay còn miền vầy dùm nà ta hơi ở miền côn trao bà hay mà xôm đầy khu mùi nâu hay khu mùi khó gọt ôi nâu ở rìa bê lưu cho nam ta hơi bà hay khu mùi gọt nó có ở miền chi phiếp cái hào tha thủ thiê đai để xa còn miền côn chung lưu bụng bớt nhẹ đai dành châm hay chẳng hơi có tụt bùi bụt tục mơ lục ung mà nhẹ tiết bà lục ung gọt đòi cầm sót như gọt là côn khu tùm đi bà hay để xa khu mùi bụt gọt nó cứ miền chiệp hiệp sọc xoay đai bà hay khu xa bà con nó có ọt miên bà hay gọt hay chạm mơ nhóm su nôm vì chiệp hiệp gọt sốc tục gọt khlạc khlạc vì nhóm từng ọc nê tật căn tờ đào chun phục mai bằng ôn bàn tụt là đạp vì chỉ vật vật tờ bỏ lục ôm hơi lục dây bà hay tờ tập hiệp kháng khăn ông tiệt bàn phục mai bằng ôn tờ tam đàn tụt là vì ca su nôm vì chỉ vật vật sai chỉ vật vật rồi bỏ lục dây từng ọc nia cho một nhóm ta lục dây rút nâu và mà nè bà nào tí ni hay đây là tí ni cứ chỉ đây rồi bỏ nè na bà hay gọt xong đây nạ nâu ni cứ con xôm rồi bỏ gọt ni con xôm đòi tôi môi đã có rút nâu tại mà này anh ông phụ minh của nạc ta xô từ đó gọt mình tên hay gặp nhóm lưu đầm đắng ni gặp nhóm chỉ mà tô màu đèn chư mà đầm bay mà chui từ đó cọt và hay chun thạo ca cọt lạc lạc của ấy nhom biến thạo ca nó bỏ lục phù phol lục nông đay và sạch đầm bay vô mà chun cọt phong đay và chẳng ông vùng minh mong phôn được nói dương từ su nuông pi sốc tục cọt mình tịch và ta sốc cọt sốc tục dạng nà chẳng đấy và phục mang phôn chẳng dương từ su nuông pi chi vẹo và vọt khắc khắc vì sốc tục cọt khắc khắc vì chỉ vượt vượt rồi bỏ cọt chẳng ôm bụng mình chạm tam nan là tục là to tiết bà vì cam phiệp ở những bàn tụt tạ mà su nuông cọt chẳng ấy nè chẳng việc xua được vậy bạn hay chào về anh miền sốc phiệp về anh sau anh tích ra được vậy bà chẳng nhưng lưu xô ra đầm nâng tha ở lục giấy miền chỉ phiệp sọc soi bà lục dây miền phi phiệp sọc soi miền ở miền phiệp tha ru nâu tôm tê ni tai mình ai hay sống đây
xong đây không mùi nâu chẳng á nha. Bà hãy xong mà chia sẻ đó bụng mai bóng phôn phong đã xa nhóm mình là bánh hà sau có phim tình tụi hay có nhóm lưu đầm năng tha lộng dây dạ ôi rồi lưu đầm năng tha lộng dây còn mình chi phép sọt soi tục lòng ba anh chẳng hay cực nhóm mình thạp ca đôi giờ nhóm riêng rộp càng lớn thạp ca đã bỏ lục của Paul đã có rút nâu giá rất ảm rịch đâm bây giờ chui tụi đó nhạc sọt nhạc soi bà chẳng hay cực nhóm bàn lưu đầm năng năng cực nhóm một đặt nhiều đục hiệp và tự đục hiệp trong mình tệ lúc dây khắc lá hay đang mặc xu nó ông bị chia được bảo vọt chi viện bảo vọt lúc dây khắc lá bị sốc tục chỉ vật bật rồi bỏ quạt ta sốc tục dạng na cứ lâm bại dạng na hỏi phục mai bóng phôn phục mai sẵn đập từng ọc này bà xông chơi chẳng là những bạn phục tạ xông rịp xu lúc dây yeah, hay chẳng lúc dây lúc dây mà chỉ biết sao lúc dây yeah. Hay nhưng mà này cứ nhưng mà ba nằm đang bị nẹt sọc nẹt phum là hàng phum dơ nó nghe lục dây bà diệt say cứ mà đài nhôm bà là đặt sô ta đo lục dây thà lục dây miền là chỉ phiệp sọc soi hay lục dây cứ miền trầm ngư bị chạm cay bà chẳng là chi là bông cứ lục dây nhưng mà xong mà score chung một lục dây sân ta lục dây miền chung một ai đài chẳng nghe lục dây cha lục dây chung một chọn son chọn son cha ta lúc dây miên là dụ của mà nói ấy à dụ chất và môi chất và môi yeah. Chẳng lúc dây miên cru xa lọc miên cru xa vì môn đó lúc dây môn miên tại chlập ở hàm nón là bột ở hàm nón là bột ở hai nó lúc dây nữa yeah. Hay cru xa lúc dây chẳng lúc dây ăn miên con chào ấy thế lúc dây nữa con miên thằng buôn nè bằng tay con vía con khôi quá khôi ở linh hai đâu tầm muối đang ở vía tớ nạ bạc nấu muối người ta bạch kia tăng bài vô màu tăng bìa pot mến bạch tăng bì môn là pot thì bạch môn là pot tiến yeah. Hay con nó bỏ lục dây ta chung môi cái đá chung môi con vía thơ thì hiền này chlạp tàu ồ mình chẳng mình đang thà bạch nhưng mình đang thà rút rưu mua cả slap tê dạ ạ đăng tê mình ta chung môi quát chung môi cron chung môi cron dạ quát đề bia ca bì môn nóng lông nó viết thơ ở tê hiền gặp bà kho bê can tê ô mình đang tô slap in nà bà dạ mình chẳng ở ngay này cứ ẩn miền côn chào tê tê bằng khmui mà xong nó khmui ôi vai xin chăng á chăng họ ngay nên nâu lơ tức đây là bỏ họ khmui tê nâu khmui giờ còn miền ấy tê ơn bà hay khơi nhà khmui có còn miền chi phiệp khắp soi đây sọt soi cro hay khơi con còn miền chùm nún ở bẩm pơn nè nô bà hay còn cù sa bỏ con nhưng mà khơi chẹt đây cứ bỏ bà đây chắc cái nè bà chơi chui kia phong bán ôn này nắng ở đây thì là cũng lồng dây ở đường xa là nhưng mà cho chui lồng dây sân hay có bạn có ban là thảo ca mình tình mình tụi tê ở ban tràn thế nào lục dây ban ở tớ bà cả là nhung tròn đăng vì sục tục lục dây ta lục dây miền tục làm bạc miền tục làm bạc ấy kha bài miền phía tha làm bạc nơi tí ni cứ nơi phần màn chân nam ấy nơi tôm rồi bò lục dây ní đầu pi chân nam mà nữa chứ ca mình toàn mà nâu nắng cứ dây nâu nè bởi nâu mông nâu mùi nâu mông được xây nâu mông được xây nắng ta lục dây bọc cách ca nghe ấy đã đưa mùi gò mày lông dây ọt bọc ca nghe ấy tới nâu mùi khmui đá ồ mình khmui nó mồ mùi đá tê mến mùi bọc ca tích mùi mến mùi bọc ca đó là cái nữa xong cái nâu á hả lỡ mà nâu tật đây nó sọc dân ít cứ khmui bọc ca đó cha khmui bọc ca bà chẳng ở bài tật ấy còn này hiệp trăm ao chẳng nữa này khơi còn gì phía quạt quạt khác đấy hay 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 hiệp trăm bài tật nôm nhầm này mà cháu bà nật môi ra bằng ăn bà chương tô xong cái nà nấu môi vừa tháng giờ nấu nấu ớt lên cái kia thơm đó ông ấy bà nó chọc đồ phun đi to cái thơm nó cái thơm nâng tua mà ế ói nó bị chảy ở phố nó đi thơ ói nó không cháu bà bà ai vậy họ ngay về để lẹp bị lớn nó chết nó nồi mốn nó nghe lẹp bị lớn nó chết nó về cái chi tròn khang bà nấu còn đá lại khăn khang nó cái chục ôi ôi à tuấn việc buôn mày là thật khó mà ôn bà vậy bà hay là dương cho nạp bị lơ à đi sao tao ạ
vì là bỏ cho bốc phân chứ đó. Bà nơi việc bạ thật kia nó ngay đây nó bà làm gì thế lơ chiêm luôn kho phần đăng tôi tham mấy bọn nhà bà chết ngả vậy bà cốn quá thật quá nghe chuôn ấy hết nó chọc coi không ông thiên cung hỉ mới đó bà dây hương ba vậy ở to nhóm con ban bắt cọp đôi thòng kê đôi cái hòn vân cái đầu hô thằng ơi chúa bắt cái con hô của đôi thằng ơi tôi na môi nấy bắt đầu thấy cái mình đất bà giờ nắng như cam bao giờ nó dễ làm cơ đó con xin lỗi cha thơm thơm bà bà lúc dây khi nào trao màu thì cứ trong màu đó là thạo ca khá vì sọp đỏ chuẩn dương đã còn luôn nâu giá đó mà đấy chứ lúc dây đã còn miền tật chất sạch la tật chất phở bồn còn mình men chỉ nhẹ miên mình men chỉ nhẹ nai tầng óc còn khi nào còn nhẹ nâu thì nó cứ còn cha cha còn trong phở bồn phở tiên hay còn mình men chỉ nhẹ miên ấy tê khi nào còn bảy bình mọt bằng rót bình co đầm bây chui tới đó chun cha chè riêng đôi chi lục dây bà chui tới đó chun cơm ma cơm riêng xem xem chui tới đó nẹp xem xem chìm xem nó dây dây bà dây hay cơm dây hay cơm men đã cọt miền chi phiệp sọt soi bằng bạc dạng khăn hay đầm bây ơi phục nhưng mà chui đầm bây ơi nhưng chui ni đọt to mà kia tê nè lục dây bà mình ai chui lục dây bàn là hô tê bà hay bờ sân chỉ miền sọt đó chun dương nó khang khéo nó ai nên sớm mất bảo sân chỉ cọt ban khơi nhặt sai video ni anh đặt đòn lục giấy hay cọt ban ôpa thom ôpa thám coi nhom vô mò ôpa thám chứ nó lục giấy hay bổn đi cứ nhom pom nom thạp ca nó bỏ lục thạo ca nó bỏ lục pù phol và lại cọt luôn nó hạ ram rạch nữa và cọt ao giờ con ông mà cù sa nó chùm luôn mà pay pram là mà đừng đập mền đó lục giấy đập mền lôi khmai dương hay chúng luôn đô la nó cứ mà pay pram đô la hay còn nhưng mấy những oi bon sợi tật đô lôi nó được xa nhưng khai lục dây của bạn đô lôi chẳng những đô lôi ở dây hai ba chẳng cặp bên nhưng mà trong đô tê dây pháp nó cao anh ca nó ca đang coi bọt chớn một cái viên ở chú của đáp ăn coi ca coi ba là thấm năng đây coi thấm lăng ở hồi tê cha bà ta dùng buồn nè ngày muốn tập con ta phí cái dùng buồn nè cái dùng cục nè bà ôi lục ai lục chân cho việc bạn ấy men lang nạp phẳng bạn thật kia bà ấy là xa không môi màu xa ní ở là xa trao màu mà xa ní cứ trao ở miền sọc kia về đôi tha có đặt sai thì tôi nhá như vậy hay gọi đây đấy cả na nhung mình chia ba thì hàng chia ấy người ta cả na để xa nhung mấy nhung pẹo mà bảo nhung record được không video thôi nhưng mà đọt màn trình xong đọt màn trình tên đây là sai nhưng coi hiện cầm liệt vì giấy đai ở đây tê mà miền ca tròn ca ấy tê đặt sai tình tuổi tê hay nhưng mau đằng chị nhưng máu đi mau đằng chư chư đã tất cả na nhưng miền à rom nhưng tha mà trong mà chui lượng dây và màn đo hay người ta cả na nhưng mà ở miền pel những cái màu tiệt tư ở từ miền pel những hạt sầu sụp luôn điện hay gò những hai cứ ngày này cứ trồng trồng nhiệt chất thử mỏi ban chui lục dây bà mà đo thạo cá khla khla đầm bầy lục dây đọt sai này chi phiệp ban trồng luôn phần màn thay bà chẳng lục dây ở miền ở cái hạt tha tục lục ba pì rắm bỏ lục dây đại pì môn mau đưa mùi gò bảy giờ bón nắng ta lục dây phổ bạ chất đưa mùi gò nâu cái hạt tha nâu đại mình chất á nâu mình chất á rương đại ấy là đại phổ bạ chẳng kia nó không sai chỉ vật bỏ lục dây chẳng cái lục dây nông chỉ vật sọc ngày này ở miền phổ bạ cái bạ ta với thơ tục tăng trung thập mà đo ngay nè chứ thực kiện nâng ta tạ tục rùi ọt nó về chứ đừng chứ cái đấy chắc bà thầm đá nấy con bà làm gì bà ta không luôn định một ban yên một ban định sau lúc bà lệp thân nam tóc thu tích tàu và biển bà ban ấn cao cháu chui tính năm khẩn lệp ban thu tích
bà chẳng lộn giấy cứ tục lộn bạ lộn giấy tại bà phần nắng thế nào lộn giấy nữa dạ. Cả là tìm mùi nữa lộn giấy gò vì môn sọp mình cử xa cho nó dạ. Bày bạc nè slap nữa cho nó bọt ở hơi dạ. Con miền trầm nôn mà anh bày nè chẳng ấy buồn à, buồn bàn tay bày bạc slap bày ở hơi bà dạ. Họ ngày ní cứ xong đây không mùi rù nâu tê xong đây không mùi thơ tôm trô bà đâm bày cái hà thái xong mà tối lúc giới dạ, thà bình cho bình chập chỉ vật dân trong trôi bà tha dân ngày nay cứ ngày nâng tâu bà vì muốn lúc giới rù nấu mong được xây xong cái nấu đài xong cái nấu xong bình tay bình mình không mùi dân tê không mùi đài là còn tạm kê bà nhiệt. Hay là chân dân bao khăn đi cứ không mùi dân bà ca bà cần ba dân mùi cái thằng nuôi chẳng á nè hay là mỗi dân đầu tiên đi cứ vía tình lia nhiệt tình đan chân nhiệt tình đan thì bái chết đó bà kê oi lạch oi cá oi ấy kì oi là hốt bầm mặt ôn anh với ôn nhiệt nó bà còn nhẹ thôi bọn thừa tiền tay hay đời xa mà đại nhom cọt bàn bà có chân đây oi nhom màu phần màn đo nhom khách ta nhom gặp chết ở miền tây chẳng hay hay là mỗi vía bị pê bị lê bị lươn pê lục lục giấy nâng nâng hello nội đôi nhung vậy đôi nhung để đa đa nhưng mau đang chưa rồi làm bay rồi chun tháp bạc ca lục giấy bàn đọt sài chi phiệp lạc lạc tê bà chân tháp bạc ca nó ngờ lục giấy cứ nhung xong chun lục giấy chấm luôn đọt mơn mà pay pram đà la phụ ấy được xa lục lục pupol đã có nơi lục pupol nó làm đấy chứ đã có miền sứ thiên sơn la trong phơ bon phơ tiên chỉ mui chỉ mui nẹt sắt nẹt sao ấy chôn cha chỉ đi đôi lục dây bắt miên côn trao chứ nghe hay mình phải xu lục dây dây hộp bài hay nữa nhâm hộp hay ồ là ngay mình nhờ tăng đa mà phải xu tha lục dây hộp xa hay nữa chẳng hạn đấy bà chia sai phong đạo phục mai ông ôn hay ní chùm luôn lôi đập mền riêng bà hay xôm bà cô tọt đo chun tọt đo lục dây bà ôi bò chay chào nè đây chùm nuôi nè ôi nhom sang kro xong ôi con chào ban dịch đây sok ro si chùm rong chùm ran thằng a xong a con a con bà xa thuộc xa thuộc chi bị thiệp tuần còi chơi mơ khơi nhom miên dịch đây tây a đây ru mật đó thiệp xa thuộc xa thuộc chăng bà nhom bà bút tạ co chun thạ bạc ca ta đòn lục dây hơi bà chum nôn pay pram đà la mà nâng đập mền lôi thay dương bà hay co xôm nhom bà bút tạ co xôm buông xuông ta đòn tê bà đa nam chắc nam thay tê bà đa bút thộ xạ sật từng bà cầm trong bà chui thay ra xa đòn lục pu nâng mà chả chum nuôi pu minh từng hay chìm say bong pon ôm pu minh đại tam đa nô tu sơn nô sai video bút chum bà xôm mọi phụ quạt rộp xì từ tu tiên miền ban để chuyện từ chôm đôi từ ao bông chay tàu na mọc na chụp tay nữ lo chụp tay nữ giật đây sọc đây chầm ran bà hay bà có cái càng nghĩ ấy ao chụp chay cục phe cái chẳng bà chỉ là say nó cứ miền sọc phe lo bà sọc phe lo mà muộn xôm mọi sọc vài sọc phe lo rồi chế từ miền ban bà hay nhóm bà tụt tạ chỉ trong còi ní bà sân chỉ miền bị bệnh cầm hoặc khó chịu ăn trăng na cài bạc na đài mình xòm rôm đòn phục mai bằng phôn xô mà chia sẻ đọc nhóm phong bát được xa nhóm miền bánh hà sọc phiếp bà miền ca ở ấy trong nát xôm ôm phụ minh dây ta tụng o chia sẻ đọc nhóm bát bụt tạ phong bà hay nhóm xôm chun mẹ phol đó bằng phôn tu tiên phụ phục lộc tu tiên muôn đã cầm phô tu sân à nó xài video nhóm bát bụt tạ bà hay nhóm bát bụt tạ có xôm ọc côn xôm gồm liếp phong đây bà xôm ọc côn bà dây mịp liếp xa dây nè tao sọc bái chăng nè bà ai bà ấy vậy bà sân nhà mui bà sân nhà cháu miền tây tận đây nhom chieng mà lên như vậy nha bà hay xa xua sọc tục vậy thôi bạch phía vậy bạch phía bà cầm này tụi lôi tục sọc bua tinh nam tinh ấy hay bà hay chân cháu miếng liêm tha đấy chân bà cho con sọc bà cháu pro bà xôm ọc con bà